Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mangaramuti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Ruas na hinaholongan di bagasan gowarni Tuhata Yesus Kristus di pesta las ni roha di Natal umum di bagasan Bornginon. Tatangihon mahata ni debata na mamakulingi hita. Imana nienet sian buku panurirang Jesaya bidusia. Mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat onom. Songonom matar surat disi dengan ma tapayuhut-ihut. Bangso na mardalani di bagasak kaholomon. Marnida sada panodang na bulon. Bicardo sada panodang diaka na mangingani tano linggoman ni hamatian. Nunga di patoropo bangsoi, nunga di padiriho di ibana halalas ni rohana bulun. Marlas ni rohana sida di jolo ni bohim, songon las ni roha di gotilon, songon parolopolopon di namarbagi taban-taban. Ay nunga di ponggol hoko auga na ape tu ibana dohot batahi ni abarana dohot lising-lising ni namangadu ibana songon uju di arimidian. Ay masok-sok dosogot nasa sijata ni parsijata di hatu turtar ni totangan rodi ulos namar sapu mudar gabesi panganon ni api. Ay nunga tubuh di hita sada poso-poso, di lehon tu hita sada anak. Papetu abarana dosogot harajaon, jalabahenon na gowarna si partahi halongangan, si ulu balang ni debata, ama saliling ni lilingna, raja ni hadameon. Bahen hagagada ni harajaon dokot hadameon na somarujung, di habangsa ni si David dokot di harajaon nai, pahoton dokot patuguhon, marhiti-hiti patik dokot hatigoran, olat nion rodi saliling-liling na, hamuruhon ni Jehovah sepaut, patupahon songoni ido ianggo sahatna. Ruas na hinaholongan di bagasan gowarni Tuhata Yesus Kristus di abad na paupaton adorang somasehi di huta Korintus manguludo sa halak pilsup Yunani na margoar Diogenes. Diogenes tarbarita songon sa halak filsup na maringanan atau bertempat tinggal di tongkayu manang barel. Manang tu dia ibana lao sai di buah-buah ibana do tongkayu manang barelon. Ala memang dangadong inganan na manang jabuna. Ganupari molo halua ribana sian tongkayu nai di pagalak ibana do palito. Dugodi dia berjalan mengelilingi kota Korintus sambil mengatakan holom, holom, puasa songoni holomna. Maka orang-orang yang melintas seringkali berkata nah hurang roha doranda tua-tuaon, songonom matiur niari, alesai didokon holom, holom. Tapi Diogenes menjawab, aku mencari orang jujur di sini. Aku mencari orang yang rendah hati. Disadatiki ujuro Iskandar Agung tuhuta Korintus. Sudi pangisi ni hutai manumu-numu ibana dokot mamuji-muji ibana. Tikiro Iskandar Agung tuhuta Korintus. Alai holan pilsup Yunani namarguar Diogenesodo na sooloro. Tapi Iskandar Agung ingin sekali bertemu dengan filsuf ternama itu. Kemudian dia mencari Diogenes bersama-sama dengan pengawalnya, dengan menunggang kudanya yang gagah. Dia mencari Diogenes di kota Korintus itu. Kemudian dia melihat Diogenes sedang berada di dalam tongkayunya. Kemudian Iskandar Agung berkata, keluarlah Diogenes dari tongkayu itu. Aku mendengar banyak hal tentang kebijaksanaanmu. Aku ingin bertemu dengan engkau. Apa yang bisa aku lakukan? Ale Diogenes justru berkata, pergilah. Karena kegelapanmu justru menghalangi cahaya masuk ke dalam tongkayuku. Sebuah reaksi yang tidak diperkirakan oleh orang banyak yang mengikuti Iskandar Agung pada saat itu. Kemudian Iskandar Agung turun dari kudanya dan berkata, hampir saja gelap itu
terus menguasaiku kalau saja Diogenes tidak mengingatkanku. Jika aku tidak menjadi seorang Iskandar Agung, aku ingin seperti Diogenes saja. Cerita singkat ini menceritakan bahwa dunia ini memang penuh dengan kegelapan. Sebagaimana yang disuarakan oleh filsuf Yunani itu, macai hulum, holom, ale halak nama nangi honi dan mangatusi. Holom nani Diogenes bukan berkaitan karena tidak ada sinar, tidak ada terang. Ale holom na tidak ringotan na sunuara hon na marturu dudui tu roha nihita jolma, tu parohaon ni jolma. Termasuk Iskandar Agung sebagai seorang pemimpin pada saat itu. Seorang filsuf Yunani dabarani mamicang Iskandar Agung alani pangalahona. Iduasa dung ditangihon Iskandar Agung picang-picang ni si Diogenes. Gabi muba doi bana digijang ni rohanai. Gabi jolma naserep marroha. Sekali lagi memang dunia ini penuh dengan kegelapan. Kegelapan bukan menunjuk kepada karena tidak adanya cahaya. Kegelapan yang menunjuk kepada parohaun nihita jolma. Hape sasitong na molo mangolu jolma di bagasak kahulumon. Na pasti dangadong nadinggan natarbain jolmai di bagasan nguluna. Kalau hidup manusia, hati manusia, pikiran manusia dikuasai oleh kegelapan, sasitong na justru makorkon hasusa adui tungolu nihita jolma sadiri. Karena bagaimanapun manusia akan menjadi bodoh. Manusia tidak akan bisa melakukan apa yang baik. Molo mangulu jolmai di bagasan hahulumon. Iduasa dihamuna ruas nahina holongan. Suri yang kana sudinggan na taulahoni. Di tonga-tonga ni pardalana ni ngoluta sasitongna ima pakorhon ni dosa na mangarajai ngolu ni hita jolma. Huaso di dosa na jot di gobarhon songok kuaso haholomon jalaholak katiurodo natuk lahopalahohon haholomoni. Holani hatiuro na songo dia do. Natuk laho palahohon haholomon si songone. Na pasti iko kaholomon iko katiuron natuk laho manurusi rohat taon. Harus ada sinar tenang yang bisa menyingkirkan kegelapan itu. Sinar terang yang seperti apa yang sanggup manurusi rohat taon, pikirat taon, ati-ati taon asa sumisi haholomon sian ngoluta. Dan memang satu-satunya terang yang dapat membersihkannya adalah ima haroroni sodak katiuron tu portibion marhiti-hiti haroroni tu hatta Yesus Kristusi jala ido ojahan nilas ni rohatta di parpungwata di bagasan bornginon ala olo Yesus rotu tonga-tonga ni portibion mabuan hatiuron nabui manurusi roha ati-ati dohot pikirata ido nata halatco namang dohot inang ruas nahina holongan di pestata di bagasan bornginon. Artinya Natal menjadi sebuah perayaan yang sangat berarti bukan karena pesta-pesta yang meriah yang identik dengan kemewahan, karena Natal sebenarnya justru identik dengan kesederhanaan. Karena Allah melalui bayi Yesus datang ke tengah-tengah dunia ini bukan dengan pesta pora, bukan identik dengan kemewahan, tapi dengan kesederhanaan, tapi membawa pengaruh yang luar biasa. Hatiuro dona binuanna asa sumisi hagulapon sian ngolu nihita jolma. Itu sebabnya ketika malam Natal Tuhan memberikan simbol melalui terang yang bercahaya. Begitu terang melebihi bintang lainnya yang menandakan sang terang itu telah datang ke tengah-tengah dunia ini.
Sang terang itu sendiri yang mengambil rupa seorang manusia masuk ke dalam dunia ini untuk menerangi dunia yang tidak berpengharapan. Jala haroronaido na disurirakon panurirang Jesaya marhiti-hiti turupuk tahun. Imana dilehod debatado hatana tu bangsona Israel di konteks ni turupuk tahun. Bangso na mangulu di bagasak kasusaan, di bagasan ganggu ni roha, di bagasak kahulumon, hatahuton tidak berdaya, seolah-olah tidak lagi mampu bangkit karena penderitaan. Ay sanga masih buat dalan nabi bangsoi, mangulu na sida marguru tu pikiran na, dangulo manangi hosuara ni di bata. Itu sebabnya saya katakan tadi orang yang berjalan mula mangulu ibana mangi huton marguru tu pikiran na tau hasusa ado pakorhonna. Bangsa Israel na so manangi suara ni di bata akhirnya hidup di dalam kesusahan dan ketidakpastian, tiada pengharapan. Dang adong las ni roha, dang adong mia dame di tonga-tonga ni ngulu nasida. Holani diboto di bata na somar hasonangan bangsoi. Tuhan tahu kalau bangsanya hidup di dalam ketidakpastian dan kesusahan. Diboto tuhatai dua mang dohotinang. Mologodang ka pergumulan natadupi di tonga-tonga ningolu tahun. Karena memang Tuhan yang kita percayai adalah Tuhan yang peduli, bukan Tuhan yang tidak peduli. Nang pedi lao si jolma jok dan ditangi ho jolma suarana alai sai marpamuati dorohana marnida jolmai. O maholong na sumurong na pinatuduhon itu hata itu portibion tuhita. Tu bangso na kepada umat Tuhan yang akhirnya tidak berdaya karena dosa mereka, karena penderitaan dan kesusahan yang mereka alami. Debatana mamilit bangsona dan debatana marsobu-sobu. Disitaono na niadupan ni bangsonai. Tetapi justru Allah yang sangat peduli jala marhite-hite panurirang Jesaya. Di pabotoho do tu bangsoi disurirakon bahwa terang itu akan datang. Suara panurirangon na disuarahon panurirang Jesaya berabad-abad sebelum kelahiran Yesus sang terang yang sesungguhnya. Yang kehadirannya, kedatangannya membawa terang, membawa pengharapan, membawa sukacita, membawa damai sejahtera. Ayo ngatubu di hita sada poso-poso. Di lehon tu hita sada anak melalui kelahiran seorang bayi. Allah menyatakan karya yang luar biasa. Naso terdungdung marhiti pikiran di hita jolma. Di lehodo tu hita sada poso-poso. Yang akan membawa pengaruh besar bagi dunia ini termasuk kita. Ido benda marpungu hita nuain di bagas joroon. Karena sudah dinubuatkan sebelumnya tentang kelahiran Yesus. Tu bangsona Israel. Dan kita sudah menerima janji itu. Marhiti sada poso-poso. Allah yang berempati terhadap penderitaan kita manusia mau hadir turun tahta. Mau menjadi sama dengan kita. Allah memang holani bana dua mang dohot inang natuk manaluhon musutta musu na jumorbut ima dosa. Jok dohita si patanaing. Dang mangulakon na sodenggani alai ala dosa na say mga rajay ngulut ta si patadang mampu hita laho mangaloi. Ale hati uron na binon itu hatai do natuk laho mangurupi hita asa mangalo na sa dosata dang mga rajay roha doho pikirat tabi. Besar kekuasaannya. Damai sejahtera tidak akan berkesudahan di atas tahta Daud. Ibana dosi partahi halungangan penasehat ajaib. Allah yang perkasa Bapa yang kekal. Jala memang ikut ibana dosa sitong nangulut tahun tertuju. Sehingga mata hati pikiran kita
tidak digelapkan oleh keinginan dunia ini. Kekuasaan Allah yang tidak terbatas yang dinyatakan ke tengah-tengah dunia ini. Mual ni damai na sumurung. Dunia ini tidak akan pernah memberikan damai yang kekal di hati manusia. Hola debatado mualna. Hanya Allah sumbernya. Kuasa Allah yang tidak terbatas. Molo huasoni hita jolma terbatas do. Sadia tibo pe jabatan di jolma huasoni jolma martiki do ya mang dohotinang. Semua ada masanya, semua ada waktunya. Ale huasoni di bata dang martiki ale hot doi rodi saliling nililingna. Dan ini yang mengingatkan kita bahwa manusia sebenarnya tak perlu haus kuasa sampai harus mengorbankan orang lain. Terkadang karena ambisi yang berlebihan manusia tidak peduli jika harus mencelakakan sesamanya. Homo-homo nilupus manusia menjadi serigala atas sesamanya sendiri. Dunia ini sampai saat ini masih dipenuhi kegelapan. Moloso dijakon panodang naung rohi tutonga-tonga ni portibion. Karena masih saja ada keinginan-keinginan yang tidak terkendali. Termasuk di tengah-tengah wabah pandemi COVID-10 siaon. Yang seharusnya membuat kita lebih peduli terhadap sesama kita. Tapi di dalam kenyataannya masih saja ada orang yang tidak peduli bahkan mengambil keuntungan dari penderitaan orang lain. Realita hidup yang masih kita hadapi sampai saat ini. Aleholani. Apapun yang terjadi, hidup orang percaya adalah hidup yang berpengharapan. Hidup orang percaya adalah hidup yang terus bergantung kepada Tuhan. Tung songo dia pihak kapangalaho nata jupangi na buitai dari tonga-tonga ni portibion yang gongulu ni halak na porsea na so jadi sarobang dohot portibion. Molo naung tajakon panodang naung roi tu tonga-tonga ni portibion. Kalaupun pergumulan kita masih ada, walaupun kesulitan itu belum berlalu dari kehidupan kita, halak naung majakon panodangi di bagasan ngoluna harus selalu bangkit di dalam kehidupannya dengan keyakinan bahwa Yesus yang datang itu selalu memberikan sukacita, damai sejahtera di tengah-tengah kehidupan kita. Na so jadi morulas ni rohat tamang dohot inang. Nata pesay taadu pidupia kahamaolon di tonga-tonga ni ngolut taon. Wabah mendunia, pandemi COVID-10 sia, pergumulan atau karena sakit penyakit, pergumulan secara pribadi nang di tonga-tonga ni keluarga. Ala di bagasan bornginon di paingot dohita panodang naung roi mangalehon pakirimon di ngolut taon. Atau ngasamar lapatan tajakon mapanodang nang roy natuklah ho manodangi rohat taon manodangi ngolut taon asa sumisi hagulapon sian ngoluta panodang nang roy mabaik kita bertekad untuk hidup di dalam hidup yang baru karena setiap orang yang hidup di dalam Kristus harus meninggalkan hidup lamanya hidup lama napasoraton ngoluta. Tapi kita hidup di dalam hidup yang baru. Karena Kristus sudah datang ke tengah-tengah dunia ini membawa pengharapan yang baru. Amin martangia kita. Mauliati rohanami diho Tuhan naung mangalehon pakirimon lasni roha. Marhiti-hiti harorom tu portibion. Mabuan hai baruon tu bagasan ngodu nami. Hati uron nama nurusi roha doho pikiran nami. Asa unang dirajai dosa, dirajai akka ulau kaholomon ngolu nami. Alehoma ali Tuhan na mangarajai roha doho pikiran nami. Pasu-pasu mahami Tuhan dilas ni roha nami nang dibagasan tikion. Asa totong marngulunay baru hami Tuhan hobar tulomoni roham. Tatap nangakaruas ni huriam. Dilas ni rohana sida Tuhan. Asa totong ho nahupangasaho kami di sandok pardalanan jalagulmit ningulu nami asi maroham. Sesama nasa dosa nami mangasaon Kristus Yesus jalo matangiang pangiduan nami. Amin.